Akademista sira husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste atu halo atuasaun ba manifestasaun ho estudante sira ho dignu no tuir lei. Kestaun ne'e hato'o husi Senadu Jerál Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Cristóvão Mauto, ba jornalista iha UNTL Caicoli, Sesta ne'e. Ami hatete ona katak, ami husu ba PNTL, bainhira atu halo atuasaun ba sidadaun ne'ebé de'it, liu ba estudante, tenke respeita ba direitus umanus, respeita ba ema nia dignidade umana. Bainhira sidadaun ida halo nia atividade, viola lei, husu atu halo atuasaun mós tenke tuir lei. Labele baku estudante hanesan animál, labele baku estudante hanesan ema ne'ebé la iha dignidade, ida-ne'e ami la aseita. Tanba ita-nia Konstituisaun da RDTL, artigu 1 hatete katak respeita ba dignidade ema nian. Entaun, ema nia dignidade aas liu buat hotu-hotu. Ita labele sura ho saida-saida de'it. Nia husu ba Primeiru-Ministru hanesan Ministru Interiór atu investe maka'as hodi halo kapasitasaun ba membru PNTL sira, nune'e sira iha formasaun ne'ebé kle'an no profisionál atu entende lei no komprende lei, nune'e atuasaun mós tuir lei. Nune'e mós portavós Asosiasaun Akadémika Estudantil UNTL, César João, husu ba autoridade judisiáriu sira atu liberta estudante ne'ebé mak durante halo manifestasaun ikus polísia kaptura ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.